Дьэһэ оһо, дьэһэ оһо, кыдьыылаах харахтаах, кыдыылаах тумустаах, кырааскылаах атахтаах, кыҥкыныы куоластаах, кыталыгым курдук кытыан мааны эдьиийдээ, сир-симээн курдук симээтигит да, таҕара табатын курдук таҕаннардыгыт да, аллараа алдьарда сир алдьархайдаах аргыара аргыйдаҕына, хаардаах хаатыйтан хардарыа хатан куурдуо куура, хаппыт хатын курдук хаахыйа хатан түһүө, араҕас салбардаах лаккаан тэтэрээккэ аан ыарыыттан сэлэҥкэ кырсыга сэлиэрэйгээн үөскээбит сиик туман тынна сис симээн барахсан Ол оҕолор улуу дьиэ дойду утумнаах кырсыга муустаах буолуо буолугар, ол ууга тыына уйан тулуйуо диэтэххит дуо, сир буолуохтааҕар симээн хааллаххыт, хадыс буоллун диэки киэргэтэн хааллаххыт. Кимнээх буоламмыт киэнэ куонна кистэн иэҕэ дуобар: "Ыйыбы аа